Let's all stretch our hands over Father Curtis. Lord, we praise you, we glorify you for this young priest. Lord God, we ask to pour out your spirit upon him, anointing from his head to the sole of his feet, O Lord Jesus. Let his words go forth, Lord God, and bear fruits. That, that those who hear your word, Lord God, that will they will make a change in their life and accept you as their Lord and Savior, Lord. Pour out your spirit, Jesus. Pour out your spirit. Pour out your spirit on him. Spirit move in his temple. Spirit move in his life. Spirit move, we are calling. Spirit move, we are here. And so, Lord, I place him under your precious blood. In Jesus' name, amen. Danki, Señor. Amen. Mi rumannan tur, bon dia. Dios bendishoná bosnan. Di acuerdo, ora mi tabata bini Aguinaldo, mi a corda di un historia cu mi a tende na Santo Domingo, ora nos tabata den bus. Mi a tende e historia aki den e bus, unda el a papia di un señor, un señor cu ta tin masha masha fe mes. El a tin fe, un señora humilde, simpel, e no tabata tin mucho di come, pues manera nos ta papia den nos comunidad, un hende pober. Anto e persona aki, e señora aki tabata scucha un entrevista na radio caminda un pastor tabata papia, anto den e entrevista ei e pastor tabata bisa hopi tocante di Jesus, hopi tocante di cosnan bon cu Dios ta haci, anto e señora skia sinti di wel. Bo sa e fe ku mi tin? El a sinti manera un inspirashon. E di, Mi ta bai yama pa mi pidi nan yuda mi ku dos saku di kuminda. Señora bai, el a bai na bisiña, bisiña sa tin un telefòn. Di manera telefòn ku nos tin awor aki, bo sa un telefòn tambe tiki un tiki simpel, un telefòn ku bo por primi bèl, sera bèk. Anto bo ta bèl sera bèk pasobra bo ta kòrda unda e kònòpi bèrdè tabata ta. Di unda ku no pe kòrda tabata ta. Bisiña nan di si, nan ta yud'é la bèl. Anto den e programa e señora ta papia, anto di mes di mas otro hendenan ta skucha. Anto pa kasualidat ta tin un persona ku tabata skucha ku hende ku ta kere den Dios, e no tin nada di haber ku Dios. E ta un persona ku ta kere ku si bo ke logra bo ku nan, bo mes ta drecha bo asuntu. Bo sa ta kome na e ban ku mi. Bo sa ta kome na e pastor si. Bo mes ta drecha bo asuntu, bo mes ta atendé e kos. Bo ta, e ta manera bo ta pusha, pusha kon tiki malia. Anto e persona ei ku a skucha, a tende ku e señora aki ta pidi pa dos saku di kuminda, anto e di ku su ayudantenan, Bosnan bai hiba dos saku di kuminda p'e señora. Anto ora bosnan yega anto e puntra boso ta ken a mand'é, boso a bisa ta diabel a mand'é. Asina bo mira kon hende por ta. Bisa diabel a mand'é. Nan a bai pa nan bai duna e shon su kuminda. E señora yega, tuma e kuminda, ma e shon puntra ta ken a manda e saku. Di mes e ayudantenan tin ku bai bèk ku kontesta. Ora nan ta tin ku bai bèk, nan di, Wèl, laga nos mes puntra e shon aki. Ma señora bo ta puntra nos ta di unda e kuminda ta bini? E shon di ku mi no. E no tin mester. Pasobra ora bo ta hende di fe i bo pidi Dios algu, asta diabel ta obedesé pa manda kos pa bo. Mi ta bisa bo, Señor ta un señora di fe, Señor ta un señora kampion. E shon ei a komprondé kiko ta fe, a biba fe, pa motibu ku e konosé ken su Dios ta i e por sirbi e Dios ei. Pasobra e sabi kiko ta e kosnan grandi ku Dios ku hasi p'e. Mi ta no di puntra, Te sa ki kuminda bin te esei mi ta tin mester. El a manda diabel ku el a diabel su asuntu. Diabel tin ku bai regl'é ku Dios awor. Bo sabi precies kiko ta e kosnan ku Dios por hasi pa bo, anto bo ta biba trankil. Ora bo ta kere den Dios i bo sabi kiko Dios tin pa bo, bo por biba den fe, bo por biba den konfiansa. No ta importá bo kon Dios ta proveé pa bo, basta bo sabi ku e Dios ku bo ta sirbi ei lo proveé pa bo. Anto un bida nobo den Kristu tin ku hiba nos na e fe ei. P'esei e konferensha aki ta importante. Pasobra e konferensha aki no mester ta i sigur lo e no bai ta konferenshanan ku nos ta bini alabá Señor, kanta, sinti dushi, pero esaki ta e bira e konferensha ku ta bai edifiká nos bida di fe pa nos tambe por kere manera e Señor ei. E konferensha aki ta bai edifiká nos bida di tal manera ku nos tambe por duna di nos parti pa otro por eksperenshá e fe. E konferensha aki ta bai duna nos un bida no, un bida nobo, sorry. Kristu ta duna bida nobo. Ora bo ta papia di bida nobo, bo ta papia tambe di un bida. Un bida bieu, un bida ku no ta tei, ku no tei mas, pasobra tin algu nobo ta tuma lugá den bo. Anto ta importante, mi rumannan, pa nos komprondé na promé lugá kon e bida tabata, kiko a sosodé na kaminda ku no tabata bon i dikon Kristu awor por a hasi e loke ku el a hasi pa duna nos un bida nobo. Ta importante pa nos ban bek i realisá ta ku kua intenshon Señor a krea nos, ku kua intenshon Dios a krea e ami aki i e abo ei, i kiko tabata Dios su propósito ku bo bida, pero tambe komprondé kiko a bai robes pa nunka mas bo hasi e asuntu. Nunka mas bo brua na kaminda. Anto ora ku bo ta papia di komprondé ta kiko Señor a hasi, bo ta bai bèk den Génesis un 26, kaminda Señor ta bisa, Laga nos ban traha hende awor segun nos imágen i semehansa, i na momentu ku Dios a traha bo den su imágen i semehansa, El a duna bo un dignidat. Anto e dignidat aki no ta pa e kosnan ku bo por tini, pero e dignidat aki ta bini pa motibu ku abo i ami ta kreá den e imágen i semehansa di Dios. Dignidat no ta algu ku bo por kumpra, ni tampoko ta algu ku bo por gana, pero e ta un regalo liber duná di Dios na abo, pa motibu ku e den libertat ke ekspresá na bo loke ta su amor. Ke men di kada bes ku un hende wak bo, kada bes ku un persona mira bo, nan ta mira e ekspreshon di amor di Dios ta kana den e komunidat aki. Bisa su ban di bo, bo ta un ekspreshon di amor. Bisa e otro den bo banda, bo ta ekspreshon di amor. Pasobra na momento ku Dios a krea nos, El a krea nos den amor. Amen, ser? Amen. Kon bo laga? Kon bo laga? Bo tin ku komprondé asuntu aki. Bo tin ku komprondé di unda bo ta bin. Bo tin ku komprondé ken bo ta. Bo tin ku duna bo mes e balor. Bo tin ku duna bo mes e dignidat. Bo no por permití ku hende ta kita e dignidat ei for di bo. Bo no por laga ku hende ta definí pa bo ken bo ta. Abo ta un kriatura di.